Mazulu abwino konse kumene muli. Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akuluakulu ndi zizi titaona kuti zizi pano pa zizi. Anyway, a Trump amakamba zonse kuti akuti weekend ndithu akhoza kusaina deal koma lero ndithu la chi Sunday la Mulungu ya ndithu mpaka nakwada. So statement ina so akuti akufuna aonetsetse kuti nkhondo iyi mpaka na ndithu isathe 60 days miyezi iwiri isanathe. Komanso akuti nkhondo imeneyi si endless war, si nkhondo yoti siyitha mpaka nakale. Okay, so zinthu zonena kuti pamene tikuyendera tikafuna kupasana ma update kuti tikuyendera pati. Komano nkhondo ijaso zioneka zoti ku Lebanon ndi kumenenso kwavuta kwambiri. Benjamin Netanyahu ndi amene ndithu abutsa nkhondoso kwambiri mpaka na ku Beirut, capital city ya Lebanon. Pakati Lebanon apangaso strike kachikenaso aphulisaso ku Lebanon, aphaso anthuso kumene kuchako ku Lebanon kumene kutsopano, right? Kachikena ndithu ayitikita kwambiri Lebanon, zosakhala bwino kwambiri, aphaso anthu kumeneko. So zimene zapangitsa kuti mpaka na ma officials aku Iran akunena kuti no, actually muzidikira any time konzero Lebanon ujene Israel ibambadzirwa. Israel ibambadzirwa chifukwa okay, MP wina kuti tikuyenera kuwaphunzitsa maphunzitso. We need to teach them a lesson. Akuti these rabbits, these rats, kuti makoso amene wafara apase lesson chifukwa this is not on. So ndi nkhani nino kuti pakati pano shift yaloya ndithu ku Lebanon. Chabwino. A Trump pa nkhani ina lero li tikudziwa kale kuti tinakupasana interview kuti a Trump anakumana ndi munthu weniweni wa CBS 7 News amene NBS News or CBN or something like that. So anapasa mafunso eni osati wanyengerera yako, anapasa mafunso eni. So a Trump atafusa mafunso eni amati akafusa nde a Trump akayankha akauti sana yankhe bwino amamubwereza saso funso lija, right? Chifukwa muzozo Trump sometimes yankhula zawo muzo akuti anthu akuti yani, right? Akuti for example ndo pasana video a Trump anatosa statement inayo akuti sometimes sitimamenya nkhondo kuti tiwine. Sometimes ife sitimaluza nkhondo komanso sitimamenya nkhondo kuti tiwine, timangobwera kwaphulisa anthu kwasiya kudandaula mmene muchafe mkutulo kama basi zinthu zisiya choncho osati kuti tiwine yayi. I mean statement imene munthu wabwinobwino kuti umpanikize mina yankhe bwinobwino Trump athaukuya. We still don't lose wars. We just sometimes we don't fight to win. You know, we'll stay around the country for 15 years, just bomb the hell out of everybody, make everybody miserable. Nobody knows why we're there. So interview nakupasanija vambiri laija anamupanikiza Trump kumfusa mafuso. Ulase tatuza bwinobwino we makamaka. Actually panane nkhani kuza ndi zisankho chifukwa zisankho zija zinaoneka konzoti anachita kubera. Okay, Biden ndamana wina blah blah. Anyway, muli mose mene zokhala zandale zawo kumeneko. Then tulankhani uja anabwera ntunkhani kuifusa bwinobwino. Trump analusa Trump mpaka nakumuza ntulankhani kuti iwe you are corrupt komanso wewe ndi chitsiro. Iwe ndi chitsiro, you are stupid. I mean mpaka na basi interview ku Trump ati pomp basi. That's how they vote in crooked, California. just like you're crooked. Your press is crooked, and Meet the Press is crooked. To be fair, I'm not crooked, but let's Really? Let's Well, continue. you play right into their hands. Let's continue. You're either crooked or you're stupid. You play continue. right into their hands with this crap. You know that these elections are rigged. Your network knows that they're rigged. You know that I won an election in a landslide.
and I got 94% bad press. But Mr. President, you know why I you've got never that? presented Because you have no evidence. credibility. But you've never presented evidence that it was rigged. Let's keep talking about. I want to talk about Todd You Blanche. have more evidence. There's more evidence than ever presented. Let's talk Your about elections you in went this to country. court. We're like a third world country. But, sir, your elections are crooked, and you're crooked, and Meet the Press is crooked, Mr. and so President- is ABC and CBS and CNN. But, Mr. President- You're one-sided crooked networks. All right, let's call it quits because I've had enough. Thank you, darling. Have a good Mr. time. President, let's please. I traveled all the way to Wisconsin. I've sat I in the traveled rain with all you. the, I know. I I've sat in the traveled rain all the with way you to for an hour, Wisconsin. on and off in the rain, and I've given you enough time. You ought to straighten out your press because you know what? Mr. A President, country can never be We great traveled with a dishonest listen, press. we Come on, traveled let's go. all the way to Wisconsin for this interview. interview yata ndi a Trump amenewo zochitika zawo akoma ndi atolankhani eni amakwiya atolankhani eni ndithu amafunsa mafunso akule simatopere ndi mabodza amene mwanamiza anthu mabodza mwanamiza anthu kwambiri. Mr. President, after 3.5 years, do you regret it all the lying you've done to the American people? On All the what? everything. All the lying, all the dishonesties That who has done? you have done. Tens of Yeah, thousands. go ahead, please. Please. Go ahead. I wanted to ask about the payroll tax. Go ahead. Cut. A Trump anthu wanditola kwambiri. So nkhani ndimene guys, thank you so much. Malawi cameras.